Saha polih. Wis. Mula jagat Tegal seniman luar biasa. Iya. Mapunduh ini Bang Rocky. Gelit. Eh, melindur lagi. Wih. Tepuk tangan lu penabuh, wih, luar biasa. Asal ba ngayah di Tegal, wah, seniman luar biasa dini. Né pasti anak buahé Pak Mangku Garbo. Nyén? Garbo. Garbo. Garbo né bungut ini. Seniman luar biasa, woi. Sungguh luar biasa. Bebalang Tegal, jakti-jakti ngajegang adat seni lan budaya. Tepuk tangan ring jagat Bebalang maka sareng sami. Ais. Harus siap-siap jidin nih. Kasa makejut, ingetan ci makecos. Oh gitu. Inggih, Ratu Suryan titiang, Gustin titiang minab sampun uning. Ring Bali ten wénten tambang mas, tambang minyak ten wénten, tambang batu bara ten wénten. Sané wénten gumanti adat seni lan budaya. Adat seni lan budaya merupakan napasnya Bali, oksigennya Bali. Riantukan kadi asapunika ngiring sareng-sareng ngajegang adat seni lan budaya mararapan nyanggra Ida Betara tedun napak pertiwi. Oh, pang kéto mara. Né malu. Engkén? Né ada kedis Garuda puik tadi. Aduh. Kén puik? Né ada kedis kelod sih, ada kaju sih. Puik orang sih. Napang seimbang. Yén manteng kelod kan manteng uli kaju sing tepuk. Oh, gitu. Napang seimbang manteng kelod besik manteng kaju. Manteng kaju sing. Woi saja. Wah, luar biasa. Tatkala ka nyanggra Ida Betara tedun napak pertiwi. Yén ada karya kéné nyén paling tuyuh, tawang ci? Nyén ané paling tuyuh? Ané paling berat. Ané paling berat nyén? Pasti nak luh, pasti nak istri. Adi kéto? Iya. Adi nak luh ané paling tuyuh? Nak luh. Adi? Yén ci nak wani nu ringanan gaén ciné. Contohné? Contohné yén ada. Oh, karya kéné nak luh. Nih, awinan yén ada né nyanggra kéné apa ya luiré? Yén ada pragina, pasti ibu PKK né nyanggra. Oh gitu. Kéngkén to modél. Awinan madan PKK. PKK. PKK, tawang ci? P. K. P. Persatuan. K. Kamen. K. Kebaya. PKK. Persatuan Kamen dan Kebaya. Woi, dong gitu artinya itu. Tuh dong. Woi. Pang tawang ci. Engkén? Contoh kurenan cang engkén jumah. Engkén to, engkén? Kelontaran kena bulan karyané uling jani ba sibuk. Adi to? Ba hari H, kan? Oh. Wih, pisagan kang da umahé gelur-gelur, Bu. Engkén to? Eh, mémén Ila, mémén Ila, benyanan odalan di Pura Dalem, baju kén anggon? Wih. Masaut kurenan cang. Eh, mémén Ila, ané putih. Oh. Wih. Lemes bungutné. Oh, begitu? Ben maniné, ben di manisé, ben saget jangan daging mah. Eh, mémén Ila, mémén Ila, di manisé baju kén anggon? Ané putih. Oh, ané putih kan? Tuh, gé ngelah seteran besik. Bayangkan tuh karya 4 hari. Ulian putih kan berubah jadi coklat. Beliang lagi kamen. Nyén? Kurenan ciné. Bo beliang cang. Beliang lén, beliang dong di putih. Apa? Dong di putih kan beliang. Mana ni apa beliang? Di barak. Oh, kira beliang barak nanti mangku. Cang bungut sih. Ada mangku barak. Tuh, oh gitu. Awan nak luh yén ba marabian, yén ba madué oko, madan seorang ibu, tawang. Ibu. Ibu tawang ci, I B U. I B U, I. Insan. B. Budi. U. Utama. Ibu. Ragaku terbentuk dari air susu ibumu. Jiwaku terbentuk dari kasih sayang ibumu. Maka wahai seorang ibu patut dihormati tuh. Oke. Tuh pang tawang ci, maka ci sing dadi ngawag-ngawag ya luh harus disayangi, harus dihormati, pang sejajar. Oke. Tuh. Ah. Ci jeg tutur deh ngempuk. Adi gitu. Mokoh kala nuk makanan ciné mula nuk. Nyén. Ci wah. Makanan cai nuk. Nuk. Adi yo. Yén makanan cai tawang ci. Apa makanan ciné? Semengan. Semengan. Bé guling. Tungai nu. Bé kambing. Sanyo. Bé cicing. Wih, soroh panes. Sing calon ci wah. Engkén. Semengan gerah. Wih. Tengahné gerah. Wih. Sanyo biin gerah. Ai. Sing lapis magerengan ci. Wéh. Oh, ci, apa makané semengan? Bé guling. Sanyo. Bé kambing. Tungai nu. Bé cicing. Oh, cang matakon kén ci. Hah? Kudang ukud ci ngamah kambing ngamah cicing. Kéngkén ngamah kambing ukud-ukudan. Men to? Tegoro bude. Men kéngkén makané. Nganggon porsi. Oh, yén satu porsi kuda? 10 tusuk. Yén dua porsi? 20 tusuk. Wéh, ba sombong ci ngomong. Adi? Ci mara makan 10 tusuk, 20 tusuk. Yén cang semengan apa? Gerang. Tungai nu? Gerang. Sanyo? Gerang. Kudang ukud cang ngamah gerang. Ci mara katéhan amah cang ukudan amah sing sombong. Yén gerang cang kampil idang amah. Aduh, né bas berat ya di ngomong. Aduh, aduh. Uli makanan lén, uli cita-cita lén. Kéngkén cita-cita. Yén cang cita-cita cang apa tawang ci? Apa? Dadi dokter. Oh. Ada nak ngugu berakéné dokter. Cita-cita ya. Oh, cita-cita. Daripada cita-cita ciné dadi bingkil. Oh, kéngkén luung dokter ya. Luung dokter apa tawang ci? Kéngkén. Sekali ada nak pasien masuntik, sret, Pak, tiang kal masuntik, klecuk, klecuk. Ngomong nih pasien, "Kuda naur, Pak?" 100.000. Oh. Tuh mara masuntik kén tuh. Suntik kén tuh. Wih, ada maperiksa jantung, sret, plak. Plak. Wih, matakon, "Kuda mayah, Pak?" 100.000. Oh, 100.000. Wih, ada ngecek kepala nih, set. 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 Ces, kuda naur, Pak? 100.000. Satu orang 300.000, man. Wih. Cici dadi bingkil paling aget, Bu. Engkén. Né ada ngaba ban motor belah, ces, pis, pé, bedah ban motor. Tet. Bingkil nggih, Pak, nggih, bingkil nggih. Ah. Wéh, tempel jeg ban motor jangan bedah. Wéh. Pas nempel motor ban sini tuh, listrik mati, terpaksa mobil di bungut sini tuh. Oh, ini kemuk bungut saya deh. Matakon, "Kuda naur, Pak?" 5.000. 5.000 sih, Bang. Wih, sombong. Adi? Dokter kuda 300. 300 satu pasien. Satu pasien. Ah. Nah, cang matakon kén ci. Ampura, cang matakon kén ci. Engkén. Kén duegan dokter, kén bingkil. Duegan dokter kuliah. Wih, sombong ci. Ampura bapak-bapak menawi té wénten dokter niki yan cara tiang duegan nu bingkil. Adi to? Cang matakon kén ci. Hah? Cang dadi bingkil. Bingkil. Muka cang bingkil. Hah? Ada nama pasuh. Sepeda motor mati. Hah? Ngidang cang ngidupang. Yan ci dokter, abang jelema mati ngidang ci ngidupang. Amah dokter ciné. Tuh dia jelema mati, idupang si tanem. Lah, ci. Aja ba sombong ci ngomong. Wéh, Engkén. Gumi dini ba grubug mara niki né kepanitiaan tolong disingkat, Pak. Nggih, suksma. Gumi ba grubug. Oh, di Kediri liu anak dua ngléak. Yén ada anak dua ngléak sih to. Engkén. Iraga milu mlajah ngléak. Milu mlajah ngléak. Yén iraga amau kan léak ama léak tadi. Berarti léak sing ngelah pri keléakan. Sing itu bungutné léak. Guminé gugluk ulian pangristané walu nata nating tirah. Tuh, dia makan grubug. Jani kéné ya. Men jani kéngkén jani. Cang ajak ci parekan sing nawang. Hah? Peluk panjak. Aduh, ané ngwenangan. Hah? Pinakut pulang mangat, caling ke di dané Gusti Patih. Tuh, tangkiling kang kawang. Oh, lan, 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 pasé. Dah berjalan. Wéh, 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 laku. Melulin. Sing. Oh iya, Ratu Gusti Patih durus, durus medal Palungguh Gusti, titiang sampun siapun natak sapa medal Palungguh Gusti. Lagi durus, durus, durus. Lén, yén dané jagi medal kebiahan gumi lén, Lir. Kebiahané engkén? Mesriak, megejeran. Megejeran. Wah, inggih, durus, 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 Gusti Patih. Durus, durus, Gusti, titiang sampun siaga natak medal Palungguh Gusti, durus mawungu Gusti. Saturan rak lumaku. Ada ngangsit raosné. Pegat-pegat. Lewat carik ini pegat-pegat. Oh, inggih, durus, durus, durus. Gakan iban ci, taruh di warung nyongkok ci. Ini lu karpet alami. Oh, ini ijo tinggalin kéné sing mah. Sing ada. Lu melestariang. Lestari. Oh, durus, durus, Gusti, durus. Sira Rakriana Patih Tuaskara Makudya Nuranatan Pawane. Radia Karangga Sojar Hira Ana wong lauk-lauk kaning saba. Sayuwakti titiang parekan Palungguh Gusti tangkil. Yan tan singsal dening narka. Meh-mehan bali cerakan kumakarwa nara natan pawane. Patut, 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 Gusti Patih. Ha. Ayo kita nunaning pariyatna. Nggih, ampunang Palungguh Gusti Sumadiya Mani. Nagakan ri sapamijilan rituan kaya kayang mangke. Durus, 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 Gusti. Misi ngesobat ada Gusti Patih, undangé dua bakal cebur. Alon-alon, Gusti Patih. Dua. Dua. Iya tuh, deleng-deleng ritar wijil sira Rakriyana Patih. Wah, anglup titiang ngantenang sapamedal Palungguh Gusti. Ariwa sang rangsuk kikunang raja busana. Ritatkala dané suud ngrangsuk madan raja busana. Nggih. Dia. Pamit aken ing ulun. Yan alungguh marwandani kanang tengahing jeladi. Nah. Ayo, siapa rituan? Awang ci. Apa? Yén ada di tengah pasih cara nyén dané. Di tengah pasih? Au. Sakadi Sang Hyang Baruna mapalembang. Kadiang siapa jeraku? Sang Hyang Baruna. Inggih, sayuwakti. Ngameliwaran kanang awak sariran. Ayo kita muji-muji. Oh, iya. Nénten wénten Gusti, sayuwakti ané wantah patut pisan. Huh. Wah. Wambet takon ing ulun. Yan alunguh mari wonten ikanang tungtunging Giri Mahameru. Kaya siapa rituante? Yén dané rerehan di muncuk gunung. Ya, iya. Lalu nyén dané? Ring muncuk gunungé. Au. Wih, sakadi lahar. Dah. Ayo kita bebancu. Adi lahar, Bu. Muncuk. Ané malinggih di gunung. Nyén, nyén. Nyén kadén ci ditu. Nyén ditu. Sing kain jaga gunung, eh. Saat makluhir. Kadi Sang Hyang Pasupati Nuranatan Puan. Oh. Kadi Sang Hyang Pasupati. Jaga. Nggih, titiang. Mapan segara katek-katekening diri. Nggih. Saat maka cihna lingga kelawaning yoni. Nah. Saat maka cihna purusa kelawaning pradana. Nggih. Natan sida mapalas mara wonten ing kanang jagat raya. Sayuwakti patut. Patut, patut. Patih. Dah. Dah, lo ya tuh begitu. Nggih, terus. Sampun jaga dia. Lampah mulut. Tiang luwih kabinangun. Luwih. Agelem Candi Rebah. Nah. Kita kalau dané Oh, medal. Badong tambeng daya. Badong tambeng. Anting-anting tapuk mangis. Oh, anting-anting tapuk mangis. Mangis. Hah. Wah, wah. Lahatang yan kawingking ketutut udah wah ingulun. Yang iring. Parayu maksana aneng saba. Ayo, terus. Lah, peparang itu. Pamakane sida ada dali. Ayo citu. Nggih, nggih. Warwata di kanang saba. Warakane penemuangire. Muyalane kagancangan. Terus, terus, Gusti. Luang leng tuang mahaning redo. Wah, terus. Wah, jiwa. Oh, jeda. Oh, nggih, gigih sangenyaking bos bokoh cokore. Penuri apa iku lho? Nggih, ngiring. Terus. Ayo, ayo, ika sinangga. Sudra jati. Ih, duh. Gila, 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 gila. Ya. Wajah semau. Urat semau. Awin kayak gitu. Dulu. Nah, wah. Titiang matur kaping ajeng ring Palungguh Gusti. Wau pisan égar ton titiang. Kayun Palungguh Gusti dados pramangkin jangjang janggel pamarginé. Tur ocot ring jeroning kabinawa, ring sajeroning kawibawa, napi menawi ta wénten sungsut ring sajeroning pikayun. Durus mabaosan Gusti. Durus, durus mabaos. Mabener tan ana singsal kaya kayang saturanda. Inggih, inggih. Riwus karengga. Wahana nikanang jagat Kediri Raja. Waduh. Dadia mau turun. Makuéh ikanang para samuang emasin pati. Aduh. Sing yada lén ing awenang sungsut. Hah? Kayun dané ulian jagat Kediri Rajané ruk, ruk kerubung kumin. Nggih. Énjing saget soré pejah. Nah, sanjané gelem. Semengé mati. Oh, sing bang mati gelem, mati gelem. Nggih. Pegat-pegat ayo wakti. Mangkana juga ceraka. Iya, Gusti. Aren-arenku maling tawar, maling saji, Sudarsana, Madri, Palatra. Duh. Semeton palungguh Gusti, aren-aren Gusti sami sampun ngemasing séda. Pasédang paniwal tunateng dirah. Mangkin kantun Gusti kémaon, punapi kayun Gusti sané mangkin? Durus mangkin. Nanging ana ling maka sira Naranata Erlangga. Wénten baos Ida Sang Prabu. Dadina ingulun nak béla dadah ri kala ikang kaya. Mangkin palungguh Gusti kapandikang mrika mabéla ring jagat Kediri. Kediri. Mrika ka jagat. Apan roh gunang ikanang jagat Kediri Raja. Nggih. Wanana singsal. Ulah sira walu nateng irah. Nah. Ulian wug guminé dini di Kediri sing ada lén, ulah i walu nateng irah. Oh, ceraka. Iya, iya. Pamakana tan malama kang carita. Patut. Lah mangké sigra, sigra. Tumujuk marwatani kanang alas tirah diraja. Niki wau patut. Wau. Éran kayun palungguh Gusti. Iring mangkin mrika ka jagat irah. Pamakana sida. Amarajaya teja ing adi kawalunan. Pamresidang mrejaya i walu nateng dirah. Patut. Matiang i walu nateng dirah. Patut. Durus saya pakai. Apanjaya teki. Topeng wija. Pinaka jagal mangsa marwatani kanang jagat Kediri Raja. Gusti kasinatya pinaka tabeng wijang jagat Kediri. Mangkin sampun wirang. Mangkin. Inggih ring jagat Kediriné. Ana sida tempur tanding juret lawan sida. Nah, ngingatin i walu nateng. I walu nateng dirah. Saya waktu terus. Saya waktu sumanang saya. Nggih. Ya. Duri lampahi wulan mangké. Durus, durus. Iring sapamargan Gusti. Inggih. Jalane bancang. Wah, adi cukup pabarang layang. Ya, sakadi cukup apa? Apa? Asing, asing kababar kotor. Oh, oh. Terus, terus, terus. Wah, serius. Wénten napi niki? Tanpa warnanan lampah. Wih, aja. Terus parabda. Mari wonten ikanang penepi siring jagat. Wah, digelis pamargan palungguh Gusti sampun rauh riki di tepining jagat dirah. Nggih, saya waktu. Méh, méh sampun suruh Sang Hyang Déwangkara. Nah, suba sanyone pas. Duh, kang awé ras ikang aja. Wah, wih, lén mareket diancak-ancak jagat liang ngreresin saja cara oto. Serem gumi ini. Laju bos ya. Terus, terus mewarti. Ya. Pon pewarnanan magawas prapta. Mari wénten ikanang alas Dirah, Raju. Wih. Oh, jani suba majelas jagat Dirahé di alas. Alas Dirah. Apan yayat iki? Katonan wisman sira Walu Naténg Dirah. Né, oh, né umah Walu Naténg Dirah. Né kocap, serem nggih. Andian luir madurgama wismana. Olih ci, Bar. Kéné madurgamané umah Walu Naténg Dirah. Uli umah gén bos serem. Luir anéng tungtunging taru. Wah, di muncuk kunyang kayu, Lir. Anu dangdang awatang ya pada gegalong. Waduh, kedis. Wah, ditu bes liwat ambil among munyi. Wah, wah, wah. Ikanang sono pada raung-raung ya. Wah, kuluk ke saur ban munyin kuluk, wak makaluk, wah. Saling sautin, renyah. Luir, luir anéng natar wisman. Wah, di natah ya Walu Naténg Dirah. Apa ni, Lir? Wah, sekar ura déning rambut manusa. Wih, oh, maurut. Apa adané bok jelema né, Lir? Tuh pinaka bungan né, di natah bok manusa. Aja. Eh, Walu Nata kita. Eh, Nyai Walu Nata. Ayu kita bapak dah. Duh, malu Nyi sombong nah. Tuhu kita sakti mandraguna. Saja Nyi sakti mandraguna. Ngleraken punai kanang aji campur tala arang. Wéh, pun awang waké pangliakan. Nyai ngelar né madan campur tala. Aji ugig aneluh anesti anerangjana. Aji ugig anesti aneluh anerangjana gelaran. Wala mangké. Wayateki sira Baryana Patih Das karo mangké. Nanging jani Gusti Patih, olih. Paraya anu ngalakan punai kanang ajan. Nggih. Nah, dané bakal ngarepin puak kawisésan, Nyai. Wah, ngranda sika. Nah, patut. Oh, mupulaken kating punai kanang bayu sabda kelawan. Nah, nyikiang pikayunan, incepan, pang dadi asiki. Dadi bayu sabda idep. Amuter gatin ikanang dasa aksara. Nah, ngrangsuk muter ikanang dasa aksara. Panca aksara. Triaksara muangang aksara tunggal ongkara ngadeg lawan ing ongkara. Uli dasa aksara madan panca aksara nunggal dadi triaksara, triaksara nunggal dadi dua benda madan ongkara. Dek. Sidi mandi pemastuti. Nah, rahayu pang nyak selamet pang sidi mandi. Mapanian kita léak nista. Nah, mapan Nyi léak nista kocap di jagat. Kateka tekening sisian kabéh. Onyang ka sisian ini sing adung luung sing adung beneh perilakuné. Nah, apa buin nak matiang sing ngelap lih, ngelar ning madan insa karma. Oh, aja. Weruh yayateki Das karo maguna ri kedadin. Nah, Walu Nata Naténg Dirah dané suba nawang buat kawisésan nyainé. Ya nanyu dirupa, kita matema léak anugrahan Hyang Bhagawati. Nah, yén Nyai nglekas, mohon panugrahan ring Ida Hyang Bhagawati. Kita ngreh nglaraken aji ugig. Nyi ngreh nglarang né madan aji ugig. Amustikara. Amustikara. Anyukutumal. Nah, di tatkala nyatur désa kita minta sewu anugraha. Nah, nyatur désa nunas panugraha. Nyuku tunggal di tatkala ya ngreh. Ngreh, oh. Ya nanyu dirupa. Kita mari wonten ikanang tengahing pangaskara. Yén nglekas di tengah pangaskara. Hah? Hyang Nini Bhagawati asung winugraha. Hyang Nini Bhagawati asung walu nugraha kén I Déwa. Bentar kang siti darani. Nah, lah tanah. Metu di léak gundul. Metu léak gundul di tanah, kang tanahé. Aja. Sang Walu Naténg Dirah. Tinebah Dening prawateking dedemiting sétra. Wah, wah, dening dedemiting sétra. Iya. Wanyudi rupa. Kita mara wénten ikanang tengahing marga tiga. Nah, yén Nyai lekah di marga tiga, maduang téja rimbrem. Suang nyi madan téja rimbrem. Metu di waringin sungsang. Nah, ditu pangliakan nyi madan, pangliakan waringin sungsang. Dinebah dening prawateking buta kala makabéh. Sisian nyiné sing ada ané nyembah watek buta kalané pang tawang, Nyai. Wanyudi rupa. Wekamung marikanang Pasar Agung. Nah, yén ditu nyi nglekah di Pasar Agungé. Hyang Batari Melanting sih winugraha ring kita. Ida Hyang Batari Melanting sih mapica panugrahan tekén déwék, Nyai. Sinauran dening suaraning manuk mairang. Nah, kilapan suaraning kedis makejang. Metu di Canting Mas. Dumadan pangliakan I Canting Mas. Sampian Mas. Sampian Mas. Tinebah dening prawateking wong sumenang makabehan. Nah, kasembah baning wong sumenang. Ayo. Wanyudi rupa. Wanyudi. Kita marikanang panguluning sétra. Iya, Ni Déwa ditu lekah di panguluning sétra. Hyang Durga Bicari asung winugraha. Hyang Durga Bicari asung walunugraha. Sinauran dening suaraning asu wara. Nah, ditu kasauting panik oran kuluk-luk tatkala panglekasan. Wah, Garuda Kencana penadian. Garuda. Sing ada lén panglekas déwa, kawisésan déwa madan Garuda. Garuda Kencana. Wantian tu gumatap gumita prok sira. Wan anu wani masuara. Makejang watek kumatap gumita prok sira. Sing adu bani. Ayu waktu. Wisésané. Tuhu ngawe ros panglekasan. Aja ngreres. Wanyudi rupa. Wanyudi. Itu marikanang kayangan. Nah, yén déwa nyudi rupa nglekas ditu di kayangan. Batari Kayangan asung winugraha. Ida Hyang Batari Kayangan asung alunugraha kén déwa. Matemahan Durga Bujari. Nah, ditu déwa matemahan madan Durga Bujari. Arura kara rupanta. Wah, arura kara rupanta déwa. Maenah juga rupanta. Wah, magenepan. Magenepan. Sing kena penepuk. Sing kena penepuk. Nadi Durga Ulang. Dadi Durga Déwa. Durga Déwa. Kalika. Kalika. Juti Serana. Juti Serana. Wih. Akéh. Magenep. Tuhu luhing cinging panglekasan. Wah, cinging san. Cinging. Panglekasan déwané. Wah, ceraka. Ya kan? Waning samahan. Luir, antian luir kawianyanan sira Walunata. Patut pisan yakti. Ngreres pisan yatna-yatna Gusti. Pan pawéh panugrahan maring sira Hyang Batari Durga. Mari wonten ikanang sétra kademan. Makejang tusing ada lén buah panugrahan Ida Batara Durga di sétra kademan. Kéwala mangké tempur lawan siap. Wah, nah, kéwala dani, Gusti Patih Taskara Magena sing kal makirik. Apan mangké yaya teki sira karyana Patih Taskara Magena. Apa dani? Tapéng wijang. Pinaka jagal mangsa parwatan kalang jagat Kediri Raja. Nyén kadéna dané Gusti Patih. Jagal mangsa jagat Kediriné. Pinaka tapéng wijang di Kediri. Lamakana sida. Pawéh panugrahan juga mari wonten ikanang kayangan dalem. Boleh, panugrahan ring kayangan dalem. Ring kayangan dalem. Lamakana sida mrejaya sira Walunata. Wang mresidang mrejaya i Walunata Natengira. Hah, ya, anu tan melampahan carita. Nggih, terus. Ah, mangké sigra, sigra. Tumujung mari wonten ikanang kayangan dalem. Ngiring, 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 ngiring. Nggih, durus, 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 durus. Lamakana sida minta sih winugraha lawan sira Hyang Betara. Inggih. Nunas panugrahan ring Ida Betara Dalem mangda prasida rahayu pamargan Palungguh Gusti. Nggih, durus alon-alon mamarga. Yatna, yatna Gusti. Iya. Laju pasira karyana patih. Wah. Ikanang natar kusir kayangan. Ampun, oh, ring natar jagat. Niki ring dalem. Om pangaksamaning ulun. Singgih. Hyang Paduka Betara Hyang Dalem. Hyang Paduka Betari Aksi. Yati sira kriana Patih Taskara Mangku. Titiang Gusti Patih Taskara Mangku. Paraya. Aminta sih winugraha lawan kita Hyang ing Betara. Yang masih ring Ida Betara. Awinan titiang tangkil kadi mangkin manuledang singgih Paduka Betara. Amakana sida sidi mani pangastutin. Mangda sida rahayu pangaptin manah titiang. Ledang Paduka Betara tumutun maki. Ledang Palungguh Paduka Betara tuntun suryaning titiang. Kana jagat Kediri Raja. Napi mawinan sapunika duaning jagat Kediri Raja nira awinan titiang tangkil ring linggih tiang. Tanana sing salulah sira warna. Puniki sami gumanti sangkaning pangrestani walungan Ratu Paduka Betara. Ledang Paduka Betara tumutun. Nggih. Mapaica panugrahan maring sira Hyang Yayate kita. Paduka Betara picang walunugraha ring titiang sapunika. Muang sida anyupat anglukat marwenten ikanang Kediri Raja. Ring sasat marana. Nggih, mangdane prasida nyupak nyomya sananing gering mrana sane wenten riki ring jagate. Lamakana sida agawiaken kerta raharja ikanang jagat. Muang petak jana sedaya. Pangaptin manah titiang maya wonten tios. Mangdane jagate sida. Mari wonten ikanang. Punika taler panjang sami. Mari wonten ikanang paradis. Duh, taler jagate. Sida mangguhaken dirgahayu muang kang dirgahayu. Nggih. Pangastya pabaya. Muang gering sasat merana mari wonten ikanang Kediri. Lamakana sida matilar mari wonten ikanang. Mangda prasida ical geringe sane wenten ring jagat Kediri punika pininas titiang Ratu Hyang Betari. Mangda ledang Paduka Betara tumutun. Nggih, durus, durus, durus. Paduka Betara mangda ledang. Aksining sembah pangubaktin titiang Ratu. Yatna, yatna Gusti. Ayo kita sumanangsaya cerah. Nggih. Durus, durus, nunas panugrahan Gusti. Om pangaksamaning ulun ri Paduka Betara. Bangunlah! Hyang Betari Giri Putri! Tumutun, tumutun, Paduka Betara mangke! Hah? Hah? Tumutun! Alon-alon, Gusti Patih. Alon-alon. Marangke, marangke! Marangke! Ai, pesolah marangke! Alon-alon, Gusti Patih. Marangke! Pangiang, Dok. Pangiang, pangiang, Mas Bola, pangiang. Iya, pangiang. Ampun, ampun.